Selamat datang kembali. Tadi memorinya penuh, jadi ini saya lanjutkan yang tadi. Ini dapatnya apa? Filter untuk rekaman ya, kayaknya bisa lentur, bisa di atas seperti ini. Kita coba bandingkan. Yang kita tunggu-tunggu yang ini, kondenser mikrofon kondenser. Kita buka, coba kita buka. Ini dapat bahasa Cina ya, tidak tahu ini. Ini kabel untuk mic seperti ini, kabelnya. Coba ini yang kita tunggu. Warnanya emas seperti ini ya. Seperti ini barangnya. Jadi suaranya nanti ada di sini. Penjelasan di YouTube ya seperti itu kayaknya. Sini kalau mau dipasang ini buat, sudah tidak tahu saya coba cari tahu nanti. Ini sudah, dan ini dan dapat ini apa ini, buka. Ini dipasang seperti ini kayaknya ya. Nggak tahu ya, seperti ini kayaknya. BM 800. Terima kasih sudah mendengarkan unboxing mic kondenser BM 800 ini ya, BM 800 ya. Jangan lupa di like dan di subscribe. Terima kasih.